muaj zoo sab uas peb twb ntaus tas txiv caiv cov nplej lawm thiab. Mas lub sij hawm nuav mas yog lub caij uas yuav muab khib coj los ev seev nplej no mas peb saib seb yuav zoo li cas na. Saib os, tab tom yuav nog ntsaag no. Noob khib. No. Ev khib ev taw, nim no muaj ev nplej lawm. Hais tias tab tom xawb zaub mus ua su thiab tab tom nog nplej ev nplej. Suav tsawg hnab kom txaus txaus koj mus ib lwm ua ntej rau. Peb ntsug los? Koj ev khib ces koj ev ntau ntsis mas koj. Ces li ntawd cia nws ev los mus rau. Ev los mus saib puas kha, tab hlua ntev kawg sub. Kha kha, ua kha kha, ua muaj muaj zog. Ua muaj zog li ko ko. Twb txaus siab tshaj los. Los mus, ev mus rau pem lawm nyob ntshe li uas 30 mev yom. Qhov no pem ko no yom. 50 60 mev no na, cia tus nrad kwv tso. Mas kuv ntshe yuav mus kwv li ntawd thiab xwb na, nej saib zoo. Qaib mob aws no. Ok, kuv ces yuav kwv li ntawd thiab xwb na. Tab sis kuv kwv ces tsis muaj leej twg thaij ces nej tsis pom kuv los ua lub siab ntuj ntev na. Pliag rau peb mam ho saib dua na. Sab tshaj plaws peb ev ob ntsug lawm, sab kawg. Peb peb leeg ev ob ntsug, ib leeg ob hnab na. Qhia nej paub ntawd na. Tam sim no ho tseem tshuav ib leeg ib ntsug thiab mas tag nrho los mus pem. Yog koj ib leeg mas koj 10 ntsug mas sab ntau. Xyoo no ces hais tias tag nrho teb zaum no ces tau so lawm. Tau so yuav mus ua dab tsi lauj yom? Yuav mus ua laj ua luam lauj. Tsis muaj laj luam ua ne yom. Leej twg ntiav zog wb ua zog ze tej no yom. Ib hnub 200 tej xwb kuj xij lawm yom. Lawv cov uas xov xov qos ntoo tej lawv lam ntiav mus xov mus pab lawv mas yom. Yog kawg yom. Taj txiav nce tej mas sab thiab os. Txhom xov mas ib hnub 100 kuj kam lawm, leej twg ntiav mas hais o lus tuaj lawm. O lus tuaj peb mus ua zog thiaj tau nyiaj na. Tam sim no na, rov qab mus ev ces ev tag nrho ces peb thau thiab xwb. Tag nrho ntsug no xwb lauj. Tag nrho ib cim teb xyoo 2020. Ntsug no yog ntsug ev kiag los tsis tau ev, muab tsheb ev xwb lauj. Peb saib, tom tsheb, tom no maiv ntaus nplej thiab, nplej thiab tsheb thiab hmoob thiab nyob tom no. Peb yuav thauj xwb ces yooj yim lauj, tsis tawm hws lauj. Qhov no nrad kev zoo zoo thiab ces tsis tawm hws lauj cov yawg. Ib cim xaus nkaus los rau lub sij hawm nuav, yog lub sij hawm uas nplej tag nrho. Txiv Caiv, tham me ntsis rau cov phooj ywg, ib xyoos no koj tau ho ntau li os? Tau 27, 28 li los? Koj tau tshaj kuv yim hnab los ua koj yom? Kuv 20 hnab ne yom? Ces li ntawd na ces ib cim ces ua tau npaum ntawd tab sis lawv tshuav plaub tug noj, nej tshuav plaub tug noj, ob tug mus noj nrad lawm yom. Tseem kawm ntawv ces cov me nyuam kawm ntawv ces txog caij kawm ntawv ces lawv tseem yug mov nrad thiab ces, cov pem no yug cov nram kev thiaj yug yom. Ho cov pem no ces yus twb muab yus mov thiab ne yom. Ces nej tshuav plaub tug noj thiab 27 ces txaus peb ces peb tsib tug noj diam peb nyuam qhuav 20 hnab. Tias thaum ko na yom, tab zaum no tsis hnov covid yam ceev ces tej zaum lawv mus kawm ntawv ces tsis los yom. Ces ntawd peb saib no peb yuav nog maiv thiab peb yuav thau maiv thau nplej mus tsev na. Ib pliag peb nog tau rau peb mam ho thaij me ntsis na. Lub no mas hnyav tshaj plaws. Lub no mas hnyav tiag. Lub no pheej yig nyiaj tab hnyav dua cov kim nyiaj thiab. Ces uas peb los saib no ib pliag nog tau peb mam saib dua na. Tam no nog tau hlo lawm, lub tom no mas ev khib thiab nog khiab, nog lub me ho kuv pab thauj lub loj thiab no nkawd li tab nkawd tseev kom kuv thauj na. Ob seem nplej tod thiab. Ces ib pliag peb tua ib ntsug ces tas lawm thiab na, ces peb los saib li no peb pais. Nyob zoo na cov phooj ywg na, peb uas peb tug no peb thauj zaum kawg no ces zaum uas peb seev uas li lawv tej laus pheej hais, yuav mus tom tub tuag teb es lawv hais noj tsis tag los yeej meem nqa, ho haus tsis tag los yeej meem ris na. Uas nws peb tsheb peb ob seev thiab ib nyuag ntav rau ntag. Es peb mus na, zus no mas ntshe yuav nyuaj tsawv ntag os, nyuaj tsawv mus ntag na, qhia li no rau nej paub na. No, ces uas li qhov nej pom no na, peb uas leej ib leeg ob seev thiab ib ntav. Ob leeg mas thauj ib nyuag ntau ntsis. Tus tod mas qhov puag saum thawj saum nws tab tom zoj zoj saum mas yog cov npluag yaj tas xwb, yuav coj mus tsoov nram tsev xwb no ho wb li mas thiaj tseem nplej na. Ces qhia no rau nej sawv daws xwb es peb los saib li no xwb os, los saib li no es peb mam ho sib ntsib dua lwm zaj tshiab es qhia rau nej paub hais tias peb tus txiv caiv cov nplej tag nrho cim 2020 no ces tag nrho rau zaug no peb thauj ntsug no na. Es peb mam ho mus sib ntsib dua lwm qhov lossis lwm zaj seb peb yuav mus dab tsi rau dab tsi ces peb mam sib ntsib dua, npaj siab tos saib na. Es seb mus dab tsi ces peb mam ho thaij me ntsis rau peb sawv daws saib os. Peb los saib li no nyob zoo nej cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib dua na.